M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachitatu, mlungu wa 33, pamene tikusendera kumapeto kwa chaka chathu cha mumpingo. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 4 ndime ya 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Simon Milowa, mphunzitsi pa Child Jesus Minor Seminary, Nankhunda, mu Diocese ya Zomba. Ndipo mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Mthenga Wabwino wa Luka Woyera, Luka mutu 19 ndime ya 11 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Santos Mpingo, a Rector a Child Jesus Minor Seminary, Nankhunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba, Mawu a m'buku la Chivumbulutso, Chivumbulutso mutu wa 4 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 11. Ine Yohane nditayang'ana ndidaona pakhomo potsekuka kumwamba, ndipo ndidamva wina akulankhula nane ndi liwu lomwe ndidamva poyamba lija, limene linkamveka ngati kulira kwa lipenga. Adandiwuza kuti, Bwera kumwamba kuno, ndidzakuwonetsa zimene ziyenera kuchitika bwino lino. Nthawi yomweyo ndidagwidwa ndi Mzimu Woyera. Kumwambako ndidaona mpando wachifumu, wina atakhalapo pa mpandowo. Maonekedwe ake adali owala ngati miyala yoyera ndi yofiira yonyezimira. Pozungulira mpando wachifumuwo padali uta waleza, maonekedwe ake ngati mwala wowala wobiriwira. Pozungulira mpando wachifumu pomwepo padali mipando inanso 24 yachifumu, ndipo pamipandopo padakhala akuluakulu 24 atavala zovala zoyera, ali ndi zisoti zachifumu zagolide pamutu. Mu mpando wachifumu munkatuluka mphenzi, phokoso ndi mabingu. Patsogolo pake pa mpando womwewo pankayaka miyuni isanu ndi iwiri, ndiye kuti mizimu ya Mulungu isanu ndi iwiri. Patsogolo pake padalinso ngati nyanja yagalasi yonyezimira. Pakatimpakati, pozungulira mpando wachifumu uja, panali zamoyo zinayi zokhala ndi maso ponseponse, kutsogolo ndi kumbuyo komwe. Chamoyo choyamba chinkaoneka ngati mkango, chachiwiri ngati ng'ombe, Chachitatu chinali ndi nkhope ya munthu, ndipo chachinayi chinkaoneka ngati chiwombankhanga chouluka. Chamoyo chilichonse chinali ndi mapiko asanu ndi limodzi, ndipo zinali ndi maso ponseponse ndi m'kati momwe. Usana ndi usiku zimayimba mosalekeza kuti, Ngoyera, ngoyera, ngoyera Ambuye Mulungu Mphambe, amene analipo, amene alipo, amene ali kudza. Zamoyozo zimapereka ulemerero, ulemu ndi mayamiko kwa uja okhala pa mpando wachifumuyu, amene ali ndi moyo wamuyaya. Pamene zikuchitika zimenezi, akuluakulu 24 aja amadzigwetsa pamaso pa okhala pa mpando wachifumuyo ndi kumpembedza okhala ndi moyo wamuyayayo, ndipo amaponya pansi zisoti zawo zaufumu patsogolo pa mpando wachifumuwo ndi kunena kuti, Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu oyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu, pakuti ndinu mudalenga zinthu zonse. Mudafuna kuti zonsezo zikhalepo ndipo zidalengedwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga Woyera monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo anthu ankamva zimene Yesu ankalankhula. Tsono adawaphera fanizo, popeza kuti anali pafupi ndi Yerusalemu, ndipo anthuwo ankaganiza kuti Mulungu akhazikitsa ufumu wake posachedwa. Adati, Munthu wina wa fuko lomveka adapita ku dziko lakutali kukalandira ufumu kuti pambuyo pake abwerenso kwao. Adaitana 10 mwa antchito ake nawapatsa ndalama zasiliva 10, aliyense yakeyake. Adawauza kuti, Bachita nazoni malonda mpaka nditabwera. Koma anthu ake ankadana naye. Choncho m'mbuyo muno adatuma nthumwi kuti zipite ku dziko lomwelo nkukanena kuti, Ife sitikufuna konse kuti munthu ameneyu akhale mfumu yathu. Komabe iye adalandira ufumu uja. Tsono atabwerera kwao, adaitanitsa antchito aja adawapatsa ndalamawa kuti adziwe zimene adapindula. Woyamba adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 10. Mbuye wake adamuuza kuti, Udachita bwino, ndiwe mtumiki wabwino. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zochepa kwambiri, udzalamulira midzi 10. Wachiwiri adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 50. Iyenso mbuye wake adamuuza kuti, Iwe udzalamulira midzi isanu. Koma wina adadza nati, Ambuye, nayi ndalama yanu ija. Ndidaimanga pa nsalu. Ndinkakuwopani, popeza kuti ndinu munthu wankhwidzi. Mumalonjerera zimene simudayikize, ndiponso mumakolola zimene simudabzyale. Apo mbuye wake uja adamuuza kuti, Ndiwe wantchito woipa, ndikukutsutsa ndi mau ako omwe. Kani unkadziwa kuti ndine munthu wankhwidzi, amene ndimalonjerera zimene sindidayikize, ndipo ndimakolola zimene sindidabyale? Nanga bwanji osaika ku banki ndalama yangayo, kuti ine pobwera ndiilandire pamodzi ndi chiongoladzanja chake? Atatero, adauza anthu amene anali pomwepo kuti, Mlandeni ndalamayi, muipereke kwa amene ali ndi ndalama 10yo. Iwo adamuyankha kuti, Pepani Ambuye, ameneyu ali kale ndi ndalama 10. Koma iye adati, Ndikunenetsa kuti aliyense amene ali ndi kanthu adzamuonjezera zina. Koma amene alibe, ngakhale kamene ali nakoko adzamlandabe. Koma adani angawa, aja ankakana kuti ndikhale mfumu yawowa, bwerani nawoni kuno, muwaphe ine ndikuwona. Yesu atanena zimenezi, adatsogolera ophunzira ake kupita ku Yerusalemu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa Inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mu uthenga wathu wa tsiku la lero tikuphunziraponso phunziro lamphamvu kwambiri. Ndipo phunziro lalikulu ndi lakuti ife amene tikudziwa kwambiri Mulungu tili ndi zambiri zozayankha pamaso pake. Ife amene tikudziwa Mulungu tili ndi ntchito yaikulu. Mwina kumwamba pokatiweruza, ife amene tikudziwa kwambiri Mulungu, ife amene tamva zambiri za Mulungu, ndi amene tizakakhale ndi tsoka lalikulu chifukwa chakuti mwina Mulungu sakatimvera chifundo, mwina Mulungu sakatimvetsa chifukwa cha zinthu zolephera zosiyanasiyana zimene tinachita. Pamene tikudziwa Mulungu kwambiri, ndiye kuti Mulungunso akutipasa udindo wokuti tipite tikathandize anzathu kumvetsetsa zabwino za Iyeyo. Tipite tikalalike mthenga wabwino. Ndipo zimenezi zikuoneka mwa antchito aja amene anapatsidwa ndalama. Aliyense. Ndipo akuti ena ndalama ija anayigwiritsa ntchito ndipo inapereka phindu lake. Koma akuti wina uja anabwera nanena kuti, Ine ndimakudziwani kuti ndinu wankhwizi ndipo mumakolola pamene simunafese. Ndiye Mulungu akumuwuza kuti, Woyipa iwe! Unadziwa kuti ndimakolola pamene sindinafese. Nanga bwanji ndalama sumaitenga kukayisiya ku banki ndi cholinga chokuti ndizapeze chiwongoladzanja? Pamene tikumudziwa Mulungu, ife amene tadziwa zambiri za Mulungu, tili ndi udindo waukulu. Ndipo Mulungu akuyembekeza zambiri kuchokera kwa ifeyo. Timpemphe Mulungu kuti pamene akutithandiza kumvetsa zambiri za Iyeyo, atipatsenso chaulere chakuti tikhale moyo wa, wa chimene Iyeyo akufuna kuti ifeyo tikhale. Ndipo tiathandizenso anzathu ena amene sanadziwebe Mulungu kuti adziwe Mulungu kudzera mu ntchito zathu komanso kudzera mu zoyankhula zathu. Limeneli likhale pemphero lathu lero ndi masiku onse. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.